César. Tercera continuación. ¿Por dónde seguimos? ¿Por allá? Sí. Miren, aquí ya estamos en una de las últimas cascadas, una de las altas allá, mírenla. No se les olvide, visiten el canal. Ahí está el video completo con toda la travesía. Clara y Martín, destinos con Clara y Martín. Digo, Martín y hijo.